Nyob zoo, hnub no kuv coj peb mus xab npum ua ke na, no yog kuv cov pas kos, cov no kuj yog cov nab hom. Ntawm no kuj yog lub hnab roj xab npum. Ntawm no kuj yog cov tais rau rau xab npum na, cov ua xab npum muab tso rau hauv khov khov. Ho tas daj daj ntawm no ces yog cov hnab ntim xab npum rau hauv na, thaum koj ua tiav lawm. Hnab ntawm no kuj yog hnab roj mab phaub siv ua xab npum los tau na. Ho ntawm no ces kuj yog lub xab pes os. Ntawm no yog hnab kisalin na, hnab ua kom xab npum khov. Peb mus saib txuas ntxiv lauj, kuj yog tais thiab. No yog lub hnab ntim xab npum na, thaum koj xab npum tiav ces siv coj los txhuam yus da dej. No kuj yog hnab kisalin thiab xwb. Ntawm no yog mab nyo na, ntawm no cov txiv uas kuv coj mus ua cov xab npum zoo pob zoo hiav na. Siv cov no vim tias cov no nws yog ib co txiv tsis paub lus Hmoob xyov hais cas na, tam sim no kuv twb muab tso kua tau rag rau hauv lub tais no lawm. Ib pliag ces coj mus lim ces coj mus rau hauv cov kisalin xwb na. Ua ntej tshaj plaws yuav tsum muab cov kisalin coj mus rhaub kom yaj kom tag tso. Muab rhaub li no kom yaj kom tag maj mam tso fais on on xwb na, txhob tso fais loj loj na. Dau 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 kom yaj kom tag. Tsis muaj twg mus koob rau kuv ces kuv ua kuv xwb ces. Tam sim no ces coj los hliv rau hauv cov kisalin lawm na. Tag ntawd ces peb mus rau lub kom xab npum ua npua. Tag ntawd ces rau nab hom rau na, seb koj nyiam tsw tus ntxhiab li cas ces rau yam ntawd rau. Tiav lawm lauj, ces yuav muab hliv rau hauv no. Tiag tiag mas kuv yeej hliv ua ntej lawm tab sis mas nws plam lawm yom, ces thiaj li thaij tau qhov no xwb. Nrog kuv saib ua ke mus na. Tam sim no ua tau na, tau cov xab npum zoo li no. No yog cov me nyuam taub hau a kab tu na. Cov xab npum no yog ua los kho ntxuav pob ntxuav hiav os. Yog xam xas kas los ntawm tshuaj ntsuab 100 percent na. Yog leej twg muaj pob muaj hiav no ces ua tus xuj no mus ua ntxuav koj lub ntsej muag na, yuav pab tau koj kom txhob muaj pob muaj hiav. Yog tias muaj tus tshuaj kub hnyiab no ces koj tim tus tshuaj kub hnyiab xyaw thiab na, vim rau qhov tias tus tshuaj kub hnyiab kuj yog ib tug uas pab tau yus ntsej muag zoo tshaj plaws thiab. Tab sis ntawm no kuv tsis muaj tus tshuaj kub hnyiab ces kuv tsuas yog ua cov txiv no nkaus xwb na. Cov txiv maj nyo no zoo ua xab npum los ntxuav pob ntxuav hiav lawm nws tseem zoo ntau yam na. Zoo tshav qab zib thiab tseem zoo rau cov poj niam uas ntsuj ntsuj hli tsis coj khaub ncaws yom, thiab koj tsis muaj ntshav koj noj rau ces yuav rau koj rov qab coj khaub ncaws na. Ib yam tias nws yog ib yam tshuaj uas yuav qhaib qhaib khwv tias yog yam laij lwv yom, yog cov tshuaj mus ntaus peb cov ntshav kom ib yam tias peb poj niam peb tsis coj khaub ncaws ces kom peb rov qab coj khaub ncaws. Thiab tsis tag ntawd, yog tias leej twg muaj me nyuam ces lawv tsis pub noj cov no na. Yog tias koj noj cov no no ces nws yuav rau me nyuam poob taus thiab. Muab tuav qaub noj mas qab tshaj plaws li os cov txiv no na. Yog tias koj yog ib tug tsis tau noj tsis tau siv dua ces coj mus siv. Ces los peb los ntxuav muag ua ke na. Ntawm no yom, ntawm no yog lub xab npum maj nyo kuv hais kuv ua na. Los peb ntxuav muag ua ke os. Ntawm no na. Dua lawm. Lub ntawm no yog zoo pob zoo hiav na, leej twg xav siv no ces ua siv tau na yom. Yog maj nyo, xam xas kas maj nyo na. Xam xas kas khoom tham mas xaj tiag tiag yom, tsis muaj dab tsi puas li na. Ces ntxuav ntsej muag txhob txhuam li no yom, txhuam no ces yuav rau yus cov, yus muaj qhov plaub yus cov pob ntawd nws tuaj nws tawm rau ntawm tej ntsej muag na. Yog tias nej txhuam li no ces yuav rau yus cov pob tawg tuaj ces yuav rau yus yam huab muaj pob ntau tshaj qub na. Yog li ntawd yus cov plaub tuaj raws seem ces yus txhuam mus ntawd xwb, yus cov pob thiaj tsis tawg nws thiaj tsis xa me nyuam na. Yog nej cia li txhuam pes lab pes lawv rau yus ntsej muag ces yuav rau yus ntsej muag cov pob tawg ces nws rov qab xa me nyuam coob coob ces yuav ho rau koj muaj pob ntau. Maj mam ntxuav maj mam txhuam no. No na, ub tshav kub luaj li los. Xuas ntiv tes los xuas cov tes no no tas. Rau qhov tias peb mas peb yuav muaj ib txoj kab ntawm no yom, ces ib sab los ib sab no ces ntxuav li no na. Hab tas ces ntxuav los li no. No yog vib thi ntxuav muag kom thwb, las kas ntxuav muag yom. Li no xwb na. Ces nej ntsej muag no ces nej mus nrhiav ib txoj phuam los yog tias muab tissue so yom, nrhiav ib txoj phuam kom xav xav li txhob paug pab av na coj los so koj lub ntsej muag thiaj li tsis paug ub paug no, paug tej xees xus kas pos tej ntawd koj ntsej muag thiaj tsis tawm pob na. Ces los ntsib nej no xwb os.